akuti apita Mutharika asamalowerere ntchito za meki mpakana anthu ena ku Malawi Electoral Commission ayamba kusiya ntchito. Kodi cholinga chawo nchonena kuti Malawi Electoral Commission ite anthu asamavote? Kumeneko nkuyankhula kwa Jesse Kabwera kukulandirani kwita kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero. Ngwerija la Malawi Electoral Commission akuganiza kuti kutula pansi kwa mkulu oyendetsa zisankho bambo Andrew Mpesi akuti apangitsa zimenezi ndi a DPP komanso boma la DPP akuti akumakhala jijiri kulowerera ntchito za kumeki. Mukumbukira kuti tsopano ndi kuti bungwe limene la meki likuyenera libwerere ku Blantyre malingana ndi court kapena kuti bwalo la milandu. Ndiye kwayamba kuchitika zinthu kumeneku taonako ndithu Andrew Mpesi atula pansi udindo. Ndi pamenetu chipani cha Malawi Congress chikubwera ndithu kudzera kwa amayi Kabwera kuti ayi zachitika papazi sizinachitike bwino chifukwa akuchititsa zimenezi ndi a DPP akulowerera ntchito za meki. Timafuna timve maganizo anu kuti kodi akabwerawa akulondola. Tiyambe ndi awa. Mwaswera bwanji? Hello. Mwaswera bwanji bwana? Ndaswera bwino kai. Ndaswera maseko. Ndaswera bwanji kulotako. Ayi kwa bwino. Malingana nthawi yathu ndiyokokera pano timve maganizo anu pa zimene tikukambira nazi. Ifero tili kumunda tudikira galimoto yapa kuti tinyamule chimanga tiuzeni. Chabwino. Anthu amandilangiza ndachotsapo kaye wala akachita mukamira mwina. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ayi ndaswera atu bamboka ya ino. Ndaswera timve maganizo anu ndikuti dzina lanu pa nkhani. Choyamba ndine kabwerebwere paluntha ali kili nyama kulikoma. Kani odaivesa. Amayi wakabwira kubwerapo kuzanena zoti aboma imene ili DPP ya ikulowerera ntchito isiye kaniyo ndiyoona komano asayiwale akabwirawo kuti iwonso ali mboma adachosa anthu ena ntchito kuyikapo awo. Ndipo ndikukhulupirira kuti chipani china chilichonse chomwe chimatenga boma pa nthawiyo chimachosa anthu akuluakulu amene ofunikirawo nkumayikapo awo. Mwachisanzo ndipite ku Amen amachosa wamkulu uyo nkusayikapo awo, ku polisi chimodzimodzi, ku meki chimodzimodzi, ndi asadabwe kwenikweni yani. Izozo nkume zidakhazikika kuno ku Malawi. Ku Malawi tilini ndale za kuno kwathu kuliko matimati za ujinga, tilini ndale zosakhala bwino zosamanga dziko. Tukuthokoza. Amalawi tilitenge dziko lino kuti ndilatu. We will never have any Malawi that uyuyo tikumuononga. Ifeyo zathu zatha popeza ndi pakuluakulu koma nanga ana akudzawa ana amene ali ku sukulu tafuna zabwino zanji. Ndiye asadabwe kwambiri akabwira. Ayi izozo zomwe zidakhazikika kuno ku Malawi. Koma kwambiri ndikukufunani ntchito yabwino. Tathokoza. Amagawa chidzolochi. Tathokoza kwambiri bambo wanga mkhale ndiso kopambana nkhotokota. Nanunso. Kupitira kumva maganizo anzika amene walembapo mukaona mzithunzimu senawo ndi Ampesi enawo ndi akabwera. So Ampesi wa achita resign kumedi uko basi ngiraso ntchito pamenepo akabwera pamene abwera kuti zachitika zitu tiloze chala DPP chifukwa ndi imene yapangitsa lowerera zimenezi pa line pali ndani mwaswera bwanji? Aswera masigo kumeneko. Ayi ndaswera. Dzina lijaponi. Dzina langa ndine Sambanda. Bwana Sambanda. Ndikuyankhula kuno kutola kuna mbuma. Kuna mbumako mwaimva bwanje nkhani imene anena akabwerayi. Alakwa ngati kuganiza choncho? Akabwerawo sadalapitsa kwenikweni. Chifukwa zikuoneka kuti mulati maone ngata Mpesi achita resign. Aonapo china chake chimene ndikuti aboma kuchita magamba ka chipani chimene chiketi. Chifukwa mwenangu waona kuti apangire zanji chifukwa mulati maone mmene analipa lilongo yapa panalibe malo kuti azikhala bwino koma chokha chongoti apite ku Blantyre ndikuti
zikuoneka kuti akutengera mwina zali chinonisiko. Okay. Ndiye murani muonetsetse ngakhale kuti maganizo a president amakhaonera kuti mwina makhoza kwazo chiganizo lero. Koma tikaona mmene muli mdziko munomu kuti wakhazika office banda ya meki ndi kuyathandiza anthu akumpoto kuoneka kuti anthu akumpoto ndikutsira thandiziki. Ndiye nchifukwa murani muone anthu ambiri panopa ngakhale izo chikhoda gamamoro baje kumasabu kugwirizana nazo lengera kuti munthu wakumpoto ni munthu mmala yemweso ndi asamene ndinodali kupita ngati kubanda. Chabwino. Mwina nchifukwa chake ambiri kumene kuja kumeki asiya ndi ntchito muona chifukwa chakufuna kuti mwina make ali ncholinga china wakakamiza kuti apite kubanda yako ndi ajadziwa kuti apapa sizitendera ndi akabwira sadala kuti angofuna kuchilunga muchioneke ndi muona zinthu zimene ziyendera chiziyenda bwino yoti DPP chikufuna anthu ambiri kumene kuti akuasiye ntchito. Bwana Sam Banda. Yes. Mukumva fungo loti akhoza kusiya anthu ochuluka kumeki? Mmene ndikuganizira chikhozo lero chifukwa chakuti mune muone ameki ajada nina kuti ifeyo sitiona chabwino kuti kakhe kublandaya. Ndiye mune muone adakhala ngati pamene paja matucha ndi a president. Koma kuti nangasikhoda gamula ndiye mwina chifukwa ameki ajambiri ankati kuti kwangu pangalizayi. Chabwino. Ndiye mune muone sizabwino konse ndiye kuti dzikoli lioneka kuti kukondera kuchigawo chimodzi ndiye zikuonekerana. Chabwino. Ifwatu chilungamo chake nchakuti ukhazika zinthu pa central region sikuti ukondera koma ufuna ukhazika chinthu pakati. Okay. Ndiye munthu wakumwera akuplanta aziyenda mosavutira kufika palongwe wakumporose chimodzimodzi koma zinthu mapitsa kuplanta chikuluchikulu bwina sibwino ndiye Malawi aliyense akuthandizika. Tayamikira Bwana Sam Banda kuna Mbuma kudowa mukhale ndi usiku wabwino. Tathokoza kwambiri. Kupitirira kumva maganizo anzika kuti kodi nkhani imeneyi ayambitsa akabwirayi. Ayambitsa nkhani yoti ndiyoona mwasula bwanji madzulo ano. Palaini apa mwasula bwanji. Apana uli achotse sabakonzeke tutolena mwasula bwanji. Chabwino. Nzika za dziko lino kupitirira kumva maganizo amene tikupereka mprogramu ino timatero kuti ayi muli nawo ufulu wonse bwanji mundivomereze kuti technically tuone kuti tisathe ma units anu koma kuti tuone kuti kodi vuto lili pati pa phone yathuyi. We'll be right back immediately after this short break. Mwinaso titenge utenga my brother Henry Malunga tibwereze utenga uchokera ndi tripa line apa. Hello. Bwana masura bwanji. Hello bwana. Ndaswera lanu dzina kumene mwatiimbira. Hello. Perekani maganizo anu bwana. Right, tacho chapo fujo kuti akumvera ku TV pepani mukozanso kuimba chifukwa ikuma chita ndithu ka feedback osakhala bwino bwino zikutivuta ndithu patali komabe we are trying kuti wina aliyense timumve mukayimba phone tingolangizanabe kuti mumayenera kusiya kumvera ku TV ko chifukwa kumakhala feedback ya chilendo ndikuti nomachedwa kuti kuti ndikulankhuladi ku TV ndipo pakhala ma seconds ndafuna kuti ndilankhule choncho pakati ma seconds nataka 5 seconds kandi bwanji yaini yake oziwa amene zimayendera mlengalenga mwa madziwa so pamene phone makhala direct ndikuti mukangona tayankha sunthani talikiranani ndi television yanu kapena ichitseni kapena pitani pabwalo basi tiyankhulane timve maganizo anu nzofunikira kwambiri tipitire kumva maganizo anzika madzulo ano tikuvutika ndi nkhani ya technical komabe still tikuyesetsa kuti timvane chabwino tione nawa kuti kodi mwina alankhula mwasula bwanji mwasula bwanji bwana Ndasura bwino kayo. Ndasura bwana lanu dzina kumene mwatiimbira. Ndine sindifuna kuchula dzina. Pereka maganizo anu mu mphindi imodzi. Maganizo anu ndotani? Fungo lizimene akankulakabwira zinthu zosokoneza komanso zosaganiza. Sanaganize pati. Wani chifayonera kuti ni meki yo idali kale ku plantaya. Idali kale ku plantaya meki yo. De awa sikwa kuti muonetsese office amene adali kuno kwa meka adali kuno amapanga lendi. Pamene ku plantaya kuli ma office nditu awo. Nkona awadali na kuti
ababa zobagalidi ayitini awa agolere ku plantaya ati agolere ku plantaya osada apanga journalism yahi ifankani zetsamazi partiziza yahi ya anteso ngarasiya hito chief zifugadaga jimini yahi okay yedo nduri bali zifugajina osaka galizimini yahi sipasi zobuiza no sabu tsabaje kwaje ugosodo mkuchiro ugosadaga jimini umuntu sanga CNC telefona uri amutumiza bwina iyayi chabwino ramweni tathokoza inu poimba foni mukhale lusuku opambana kuno kwachisako tathokoza kwachisako amene unditwa kuti Mayi Kabwira akampesiwa akuza ndi chifukwa zake kapena mungozilumikiza panokha kwachisako kumene kupitira kumva maganizo anzika mwaswera bwanji madzulo ano maswera bwanji bwana ndaswera dzina lanu kumene mwatimbira aphiri kuno kundonda kodi aphiri mwamvetsera kuno bwino akabwirawa aya akabwira tamvetsera kuno bwino ngati akulakwa kodi akabwiratu tikhozolere kuti mina ulankhula kodi mchiganizo cha munthu mmene aganize ulalankhule malingana ndi ufulu olankhula oho ya komabe potengera unena kuti omuntu poganizira mmene zinthu zoyendera masiku ano pamaganiza amene aotengera kuti anthu awa ayike chipakazi mpeza kuti mwina anthu akumpoto azifika bwino anthu akumwera azifika bwino kutengera ndi ameneyi ndipo kwalero tipepese kuti zimachitika zimenezi ngakhale nthawi zina umatha kublema munthu amayi kuti simayi yalumpha moto zimachitika moto uli pamenepo basi maija nkulumpha moto zimatheka zimenezo so timangona titatero komabe tipitire ndi program yathu mwaswera bwanji madzulo ano ndaswera apa tikuona ngati tikumveka ndikuti kumene kudzina lanu kuno kunkhata uvuzi pari kupanda kodi akabwira ayikhazika pansi tu DPP kuyilangiza alakwitsa kuyilangiza ngathale kuti topic isinayivenga sinangofika kumene pa TV komabe ndimava mayanankhera ngati sinkhani yakuzaza maofesi ya meki yawa anaona kuti zimakhala yovuta kwambiri makamaka kuno kwathu ku Malawi chifukwa zimakhanga zimatengera ndale chifukwa ngati ife yakuno kumpoto tinayiko dziko nayo limakhala ndi chigawo chapakati tikatipita ku Tanzania kuti Dar es Salaam Zambia ku Lusaka ndipo kuno kumalandi Lilongwe banafunana maofesi yose atakhala Lilongwe zikozo umeenda bwino ndiye pakulili mu ndipoka la sena lesa matuba ngazi mena kufuna tingo chivomereza kuti abobo kabila sana la kwitsa koma yankula Lilongwe mujifwa dziko nalo lose limakhala ndi pachombo pa dziko ngati Lilongwe inofika maofesi yose apezeke pa Lilongwe okay ziki mchangwana kuthokoza kwambiri kuti munabwera mufulumira kupereka maganizo anu zomwe kwambira bwana zikomo pitira kumva maganizo anzika amene pati kupanga bwana mwaswera bwanji pera kuti achotsa amenewo mwaswera bwanji madzulo ano kaswera maswera bwanji ndaswera bwana zikomo ife takulandirani kwambiri pa program ino ya chidzulo tokoza kwambiri kuti matilandira chiwiri kodi aphiri aphiri pitirizani ina achita mwa chipongwe foni ndiye tayipangapanga masamu bora isathimeso ankhanira kuli madero kuti akabwira alankhula malingana nufulu wawo ngati munthu olankhula koma ndi madero kuti amadabwitsa zonsezi ni kamuzu ndati muonetsetseno likulu kale la dziko lino lidali cha sanali kuzomba likulu la dziko lino kalekalero ndiye kundale zamasiku ano kumakhangati kovuta ifo maganizo awo munthu amene pano pati mayendera timati anthu akumwera azitenga Lilongwe monga matita kasiona kuti azikadosiri ndeti akumwera sangavutike kufika pakati akumpota sangavutike kufika pakati pa umunthu ngati dziko singathethere panga zimenezo ndipo munthu umenewo koma chilembe chene chidavuta
ni chiyambi chimene akamuzama kapena kuti no kalekale umene ankakhazikitsira kuti titenge zomba zikulu ndizo zikulu zimene zidakhale kumwera zikulu zimene zofunika zikhenda pakati kumakhala kovuta kuti zichokene kumwera kuja zibwe pano pakati kuti mangana mwandale choncho osati mmene zinthu zimene zikhalire so atakhala tino maganizo anthu akuluakulu atsiyangala president aziona kuti munthu wakumwera chinthu ya zimene zimachitika tikuti moto umakhala pomwepo simaso pomwepo koma simaija imaganiza zolumpha moto ndiye timamukalipira mzimayi azimayi mutikhululukire sadandaula mnjiradio zitheka zimenezi mwasula bwanji asura bwino ni mwasura bwa ineyo ndasura bwana tikudziweni kumene tafika majurano tafika kuti majurano hello yes bwana mwasula bwanji mwasura bwanji ndaswera lanu dzina umwe mwatimbira bwanji njala kudeta ngipita koza kudake ngisire nkhani mwitsatira pani unayona ine kodi ndiye mpaka nakabwira afika pokakhazika pansi a DPP kuti inutu namene mwapangitsa kuti ampesa achoke pa mpando achite resign zimene zoona zimenezo mbali ina zitoka zoona mbali ina sizingakhale zoona taifotokozani mbali yanu muimvetsa motani mbali ina amatipalatentha pamalo kumene opereka mpando zikuonetsa ngati bungwe limeneli lili pampanipani ndi andale okay kwali kaputi lipange chiganizo andale amati chiganizo chimene lisikuyenera pangani chiganizo ichi munthu ukakhala kuti iweyo mukuma kumumenda bwino mangona kuti izi ngandira isezi okay ndi apesi awa angoona kuti ndi panikizo mene tili nawo pali bwino ndingoyima pambali oti kubunga limene zembekezere zambiri kuchitika kuwa ngati munthu wamkulu woyang'anira za chisankho akutula pasi amene amandalira kumeneko sindikudziwa kuti kaudindo amene ngopatsidwa ngochitolembera ukati kona udindo wamkulu amamekiro zopatsidwa ndi apesi ene sikudziwa kuti atiyo kodi ngopatsidwaso koma atembekezere kuzazikulu kuchitika chipapo ika palilongwe sali ngati kuthandizira ena amene ali msalinsali koma be izizi tikuzangana ndiso la ndale nzovuta kodake ngisile pang'ono chabe kupita ku planta munthu salale ndi omweyo chilichonse nchomwecho mpolakwika popotu kupita ku planta sala ndi omweyo omana zimatengera kuti kuthandiza ena usang'anire zayo ifai zako zitokhala kuti zikuyenda omano ena kwathandiza kuti uyenera wathandiza sizikuyenda chabwino tamunthu achoka kumzuzu akafika ku planta ngati mmene lili pano pamu ngamene ayembekezere kuluza kwambiri alright makamaka pokasiya makalata wa jammatika ya manomination kaya nezi jazo zoti munthu atiyenda choka kumzuzu ila planta choka kalonga apita planta pamene atakamachoka ku kalonga pita palilongwepo adakamasepa kumbalizira tikuthokozeni kwa njonja bwana Kingsley mkhalendo usiku wabwino zimombi wakupitirira kumva maganizo anzika mwasula bwanji majulano bwana mwasula bwanji tutolena amenepo mwasula ku bwanji majulano mwasula bwanji ndaswera lanu dzina kumene mwatimbira beka kasungu mumveka pansi kwambiri muandikane ndi foni yanu hello perekani maganizo anu tikumvetsera ndipo mutawandikirana ndi foni yanu kuti timve zimene mulankhula mukumveka pamenepo perekani maganizo anu zimene anene akabwera zimwazilandira bwanji akabwirawo anena zoona anena zoona akabwirawo wakulowelera tizindose kumaofekosa kumalowelera ekulamkulako akabwirako ndikuona ndikuwapeza iwowo anatuluka mboma kuti asalankhula akhalekere zinazaziziwa manira ayi bafunika alankhule ndi asamalowelere yayi chabwino tathokoza kumva maganizo anu kuti akabwera sakulakwa DPP kulowerera
ndi boma lawo kuzochitika makamaka kumeki. Mukhale ndi usiku wabwino. Kupitirira kumva maganizo anzika tinamva movutikira koma zimene anayankhula zimenezo. Pa line apa pabwera yani mwasolo bwanji? Moja pili wasungu. Malizitsani. Timarero kuti ufulu wakabwira olankhula linawo ngati mzika ya dziko lino. Okay. Koma kuti no andu pesi rapasi udendo umene ujezo zikhuzana zimenezo ayi. Moti mukuona kuti sizigwirizana? Sizigwirizana mpong'ono popo. Andi muyendereso muyendekeze anadontere madazo pasi dindo posiyida. Chifukwa chani kuti antali maja? And I made us an order and the Bomadia. Oh, I saw the Zegan Pomon. And the Java they are waiting for in the matter one beat. But we Shiro, the Boma who makes. And the under pressure and the Sanga Grand Shiro didn't manage to Zukalia. Okay. That one would make it a planter. The Kunozen region, who managed the luggage. And I'm not coming in more than a Sanga de Zeda Mina Jawa, and in Wuzen, Dunton is among them in the Tunalago, another Tomaja, I don't know what is not supposed to be done. So, is a joke, that could years minutes. Okay. Is it so as Mezuki? What is also the Kuzana Kunaguzi? Oh. Como Poranga ndi Maro, zinafunika kwambiri na kuti no make ikeba central region. Okay. From on the Blanta, for central region in the food. It's going to compose central region in the food. And that are not no green. Como you can know central region, I mean, you can know the region of Central Blanta. Zongo funiko umuntu kwa buda malaya mbili umuntu balide natso kwatu umuntu balide ndingo zone ishonga rizika koma akana kangada magana zathu ati kama nkora mabetsera mwene zikadazeka ino runa rintelo achimwene zomo kwambiri athokoza phiri kuti mabwera kawiri katatu kuyesetsa kuti mmalizise mfundo yanu mukhale ndi usiku wopambana. Inonso usiku wopambana. Thank you so much. Wakupitirira kumva maganizo anzika mwaswera bwanji pa line apa? Masera bwanji bana maka. Ndaswera bwana sinkhalisha manda. Ajoao mase yugwa wimbe kwandu wakoka singuvuna. Mwafanana kwambiri ndi asinkhalisa manda ndo tayimba posachedwa. Tsopano ajoao. Nkhani ndi imene iro akabwira iyambitsa ali kuti kutula pansi kwa ampesi awa ndiye kuti chifukwa choti DPP kulowerera kumene kuja no kumeke uko. Tinene kuti akuganiza mola kuika ngati? Ajoao. Yes, bambo wanga. Imani pabwino mfundo yanu kuti tiimve ikuoneka ikuthawa thafa cha network. Bola pamenepo perekani maganizo anu. Chifukwa mwana amene ujane wasiya udimpalo ndi mwana wawo ngati waimujene waimuCV. Akwambiri si atezimpeso sachilendo ndajawa achene yowa DPP achasa makhala mpakana kuti achiyende kusewu ajoke ifoti adetenga mwana wawo ngwa ujene waimuCV. Asiza chilendo zinzandale zizi cho ndingo kwathokoza atezimpeso chifukwa cha kungofuna kuonesa unene kuti dziko la Malawi amalikonda nkone iwo wango kazira ngose udindo kuti mwina pasakhale zinthu zina kutsogolo ifana bakale paja kwasakasaka. Kwambiri chifukwa ngati munthu sikuti kutenga galimoto kumpatsa nzako ndeti chikhale chifukwa tikuona nduna zimene akuti anthu nawo zinkana zili ndi malamulo amatenga magalimoto makamwera mowa amatenga azinzawo. Ndeno zimene akambazi ajese bwira akulankhulira ngati mwana wawo kunati zipsinjo zimene akumana nazo. Nkhani yonse ili kubwera chifukwa chonena kuti apresident ndimene iwo achadanena kuti ameke achoka kulilongo apite ku Blantyre. Nkhani yonse ikugona pamene popo. Paona abetonena kuti ndiye kuti chikone cha MCB ndime chidabweretsa meki kulilongwe. Anthu andalewa amakhala ndi zolinga zawo ankaona kuti mwina pake MCB pobwetsa ndiyoti ameke kulilongwe ndiyoti ndi nthawi imene amakayafuna abere zisankho njani apaso maganizo amene ndiyoti
ngati dziko tipindulapo chani palibe chimene tingatha kupindulapo chifukwa pamene popo zikungoonetseratu kunena kuti tikusakhwima m'maganizo kumene koko ifeni mone ngati amekaji amene abwerera pa Lilongwemo ndikuti aya ngati zigawo zonse zimene zingathandizika kunena kuti anthu awo akhale pa senta pempeni munthu sangachoko kuchitipa kumalire ndithu ndi mnyani ku Tanzania azipita ku Lilongwe azipita amene zinali poyamba pachapo ichithinjo tilibe ndege zodalirika kuti mwina ameka ngathoma kuisa ndege nkumakene omanyamula katundu ofunikira omapitisa ku Blantyre imadalira magalimoto okha kodi pamene popo ngati dziko tikuganizapo ine ndimone ngati limene adachitira ameki kubwera pakatikati pa Lilongwe ndekuti akhala pa senta akumbatira mbali zonse folo mene zingatha kuthandizika koma chifukwa anthu andale amakhala ndi zolinga zawo cholinga chonena kunena kuti azikwaniritsa zimene akufuna ndinkona lero litsopana kuona nditani tengapo kwagwedezani nkonapo gwedeza achena siyo ngati achena apesiyo tsono mzinthu zokhumudwitsa kwambiri ngati dziko silingamasekerere ngati atsogoleri athu azipanga zachibwanabwana ngati zimene zizi nkumaona ngati dziko likuyenda ndikuti dziko silikuyenda iyayi pali bwino ngati palakwika ifeso tizidzule udinga Malawi tiutenge tizidzidzula ngati atsogoleri athu sakuchita kuno kwambiri zedi ngaso kunena kuti ati salipirira maofesi amene akupanga zimene zonse zilipindula chani ngati dziko ngati Malawi zinthu zotathandiza kwakweli zedi tiyanika ameki kuti adagwira ntchito yopambana chinkana ambalena kuti ayi acheya ngayi musiri apesi ngayi musiri koma adagwira ntchito tamazika ngati dziko tiyenera kwambike ndipo tidzayamikira moyo wathu wonse zizidzakhala zisankho ndipo zidalowa mbiri ya dziko la Malawi ndithu tumachidule pepani mayinisiwa akuthera panjira komano ndinalizoya mayinisi athera panjira nalizoyankhula zambiri atero ndithu kuti sodalakwe kulankhula izi komanso ampesi asiya ntchito malingana ndi zinthu zimene akumana nazo ndipo tipitire kumva maganizo anzika kuti kodi nkhani tikukambira naye mwitsatira bwanji mwasula bwanji bwana mwasula bwanji ndaswera tafika kuti dzina lanu ine ndi Mofolo kuno ku Lilongwe ku 25 bwana Mofolo foni yanu choyamba mayika pa loudspeaker ndiye kupereka feedback chabwino foni kamo sure ndeti pamene munde tili remote chabwino maganizo anu ndi otani akabwirawa abalalika kapena akulondola kuti DPP ikulowerera kwambiri ntchito mpaka ampesi asiya ntchito chifukwa cha DPP ikulowerera kumeki uko akabwira abalalika anthu akuabakiratu akuayikira umbuyo kuti nzoona DPP ikulakwitsa kuchotsa amene akuayikira umbuyo kuti akulakwitsaso chifukwa choti munthu akakhala mu bungwe limeneli amakhala ngati kuti ndiwa ngati kuti waziko sayimira chipani nge aho akuoneka kuti amene akuthawathawawo anali ana achipani zaonekesatu kuti aho anali achipani samagwirira ntchito zikwayi amagwirira ntchito chipani nge aona kuti kuchoka kumene kupasika ku Blantyre ndikuti kumbali ya chipani chawo sizigwira chifukwa zinthu zikamachitika zimafuna kuti pindulire anthu ambiri tisapindulire chipani chokhayi ndiye tinaonapo munthawi yambuyo ena amachitira kupangidwa force kuti apange design chifukwa choti amaonedwa ngati achipani china chake ndiye awa ngati apanga okha design aziwa kuti lero mwina wake chipani chankacho sichikundikakamiza kuti ndidani ndipite kumeneko koma ngati akufuna kuti atumikire sakanasiya zimezo ulindume sakanasiya sakanapakasulizayi iwo angati apangalizayi okha aonesa mbali chabwino kumbali ameki kupita Blantyre iza chilendo chifukwa ameki ija inachidwa kuzosedwa ku Blantyre kubwera ku Lilongwe chifukwa cha zandale amalawi ochuluka kuona kuti nzachilendo sinanga kuichosa pa Central Region iza chilendo ameki inali ku Blantyre
ndipo kumene kuli maofesi yawo kuli nyumba zawo kumiziri kumeneko kunoko inabwera kuno yuva akupanga lini chabwino nchani chabwino tikukumbukira nthawi timapanga chisankho 2020 anthu amachita kunena kuti ndalama zilipo tipanganso chisankho sitinapanga chisankho kawiri ndipo chinazeka ndi apapa chovuta nchani kuti anthu azikatisaute magalimoto kuchalonga kuipa kumapita kulanda chovuta nchani ine ndikukumbukira president munthalika ananena kuti tigawane keke yalipo tigawane keke uyu tigawane chifukwa maofesi sangakhale ku chikolo chapakati zingateka NBC ili ku Blantyre aina amafuna kuti NBC ichemwete Central Region kodi maofesi osakhale Central Region ku Blantyre ndi town yaikulu Commercial City town yaikulu kwambiri Malawi muno ndipo town yambiri ya Blantyre akuna town ya Blantyre ife Chasa College ili kuzomba kumene kuti anthu ati agwira ntchito kuzomba kuja ku Chasa College akupinduliraso town ya Zomba town ya Zomba kuti zilike chifukwa cha Chasa College kuli prison kumene kuja zikuziwika kumene kuja kuti ndi Zomba chifukwa cha mabungu amene maofesi aboma amene ndiye osi achiko Blantyre abwere kukoko kunoko kukhale zonse zofunikira za city center iliko kuno anthu kunoko ndi amene ali kugwira ntchito ku Blantyre kulibe anthu ogwira ntchito anthu amene amagwira ntchito kumeki kujati amakhalanso ndiye ogwira ntchito ena owapangira timalonda ena owakuwezera nyumba chani kugwira ntchito za nyumba anthu akumene kuja aku Blantyre ndi madera ozungulira kumeneko ati kumagwira ntchito pakumumwa mwanza lero nawo sikuwapindula ndiye akufuna kuti Blantyre ife ine ndikudana nazo akabwira balalika zisiza ndali yayi izi ndi za ziko tipindulire ziko tosekeka amene aliko tigawane mabungwe boma amene ali ku North Region akhale komwe asachosedwe amene ali pa Central Region pano asachosedwe amene aliko kale akhale komwepo amene anachisowa Blantyre abwerere ku Blantyre konko chifukwa Eskom ili ku Blantyre aichose Eskom imene kuno zikhala pa ku Blantyre anthu agwira ntchito ndiye amene akunena zimene ziziwa ndi andali awa ndi achipani sizili ndi achipani izizi megi si achipani tathokoza bambo Mofolo ku area 25 tikoma kwambiri maganizo anga namene ndathokoza kwambiri tili ndi 2 minutes yoti titseke program ino mwaswera bwanji madzulo ano mwaswera bwanji ndaswera bambo anga tafika kuti madzulo ano kwawinde ukasungu asinkhalisa manda mwakhoza nazala kuitsa mchichewa pena ndikuzaona ngati ndinu mufana nabe ndi akulu ena koma basi inuyo tsopano tajama bado awiri apa ndi awiri ene timatero kuti khadi imene ayambitsa kabwirayi aloza chala lu DPP kusiya ntchito kwa bambo Mpesi akuti ndi amene akuyesa zimenezi nkutheka kuti mwina awuzana kuseri kumwina ndi achipani chimodzi nangati zinthu zambiri tumene ndimazitsira ineyo nzakuti meki iwo wadziwa bwanji kuti likwatula basi chifukwa cha DPP kusolanga likhoza kukhala limene akadakhala kuti ali apo wadziwa bwanji kuti watula basi chifukwa cha DPP chifukwa munthu ali zifukwa zake sana nene zifukwa zakeza ndiye ngati sana nene zifukwa iwo wadziwa bwanji kuti ni DPP ndiye kuti kuseliko wauzana zamano zichatimanena kuti zochitika mwano akatipita ndi ku Blantyre alukwana mwana uchano umene wande kuti auchitiuzana kuti awasalola zimene zamsapita kumeneko ndiye zikatero ziziyenda bwino zinthu zimafunika ziyende bwino iwo aja MCP namene adachotsameke ku Blantyre kuyeretsa kulilongo koma amachotsawo kulilongo ku Blantyre kulilongo asana kuozeke sonkomu makakhazika palenji kodi pakadakhala kuti mpokozeka bwinobwino mese udafunika kuyamba kumanga nyumba za mekizo kena kunkumalika atiyeni kulilongo kodi lumpa bwinobwino bwera kulilongo koma pafunika kukozeka bwinobwino osati uchita zinthu zokhala ngati za ndale yayi ndiye ngati anena kuti tipita ku Blantyre awo Mpesi ngati atula basi chifukwa cha DPP ndiye kuti nga MCP zikomo kumpana basi mukhale ndi usiku wopambana bambo Manda zikomo inunso gwera ntchito zikomo kwambiri basi mwamaliza program ino tathera pamenepo
ndakulemekezani. ndithu mukhale ndosokopambana kasungu. Nthawi yathu amene wakhala omaliza tinabalalika chifukwa cha mmene imajamira choncho koma tayesetsa kuyankhula ndi awiri atatu zimene zipeza mpulogalamu ino akutero kuti Mayi Kabwira sadalakwe yayi akuganiza bwino gawo lina la anthu limenelo mdziko muno akuti no mezi lilimu ndiye kuti zikuoneka ngati DPP ili mdzanja ikulowerera nkhani za Malawi Electoral Commission ndipo ena atsindika pano akuti tionanso ena kumene kwakusiya ntchito ochuluka chifukwa chakuti zinthu zimene akuziganizira Malawizo ndiye kuti zangoyamba komatu ena akunena kompa kuti sono ngati zili choncho ayi ndiye kuti akabwirawo ndi ampesiwo atokha kuti akhala pansi nkukambirana kuti zifukwa zake nzimenezi chifukwa ampesi sadafotokoze zifukwa zenizeni angoti ine ndatula pansi udindo koma Mayi Kabwira chakupangitsani nchani kuti no mubwere poyera mudzayankhule on behalf of Mr. Mpesi zimene nzika za dziko zimapereka ngati funso. Ineyo ndine Moses Magawa siyankhula zambiri pano nkhani zathu zikubwera pa 7:30 komanso pa 8:30 adoration.